Nyob zoo ntawm no kuv yog Nyob Fooj Hav Tawm nyob Hussein, Michigan tawm tuaj, tuaj plaam tshwm sim rov qab txug lub caij lub nyoog kuv tuaj muab xov xwm coj los mus tham rau peb suav qhov dlawg. Mej tuaj lawm zoo sab tog txaij suav qhov dlawg na. Ntawm no yog peb lub xov tooj 19 moo koom haiv. Tus number mej hu tau yog 206-402-0830. Peb kuj muaj cov tswj suab coob coob nyob rau ntawm no. Lug nrug rau tus tswv, tus tswv yog Nyaj Tuam Hawj os. Mej hu tau tus number le puas taab ces ntsib kag tus tswv tuab yam nkaus yog 206-402-0830. Thov caw mej tuaj nrug peb koom ua ntu quas zug nyob rau peb lub xov tooj 9 moo koom haiv ntawm no hab. Kuv lub caij nyoog ntawm no no ces yog kuv muab tej nyuag xov xwm coj lug tham xwb, tab sis ua ntej tshaj plaws tam sim no no ces kuv yuav muab tej xov xwm tshwm sim nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas coj lug mas tham ua ntej, kuv mam muab peb coj mus ncig tawm lub teb chaws Amelikas los saab Europe tej ntawd seb muaj tej xwm txheej dlaab tsi tshwm sim. Xov xwm kuj has tawm li ntawm no tawm tuaj mus nyob rau ntawm kheem Ub Dum Xais, tau has tawm tuaj mus has tas txuj kev cheb qaaj kws tau los mus raug puab cov vaaj cov tsev hab cov nam txiv kwv tij neej tsa kws nyob rau ntawm txuj kev cheb qaaj ntawd yuav tau txais tej nyaj tag lug ntawm tej nom tej tswv nyob rau ntawm lub thas nas khas Pas Thas Nas no. Tab sis kuj has tawm tuaj mus los has tas puab kuj tau tog cog tag lub 6 hlis ntuj vas thib 18 xwb ces yeej tau cov nyaj ntawd le lawm. Tab sis tog txug lub 6 hlis ntuj vas thib 18 nyaj tuaj tsis nkaag rua puab tej account vim tus number tuaj tau yuam kev lawm. Cov laj has tias 50 tab sis cas xaav mus txug nraag lub thas nas khas Pas Thas Nas no rua yog 59 rua xaav tus number 59, yog li cov nyaj ntawd txhad le ua tsis tau los mus rua puab cov account. Ces tam sim no nom tswv kuj tau tshaaj tawm le no tawm tuaj mus has tas lub 6 hlis ntuj vas thib 28 ntawm nuav puab mam le rov qaab xaav cov nyaj tuaj mus rua tej nam tej txiv suav qhov dlawg. Tej nyaj kws tau muab xaav tuaj rua dlawg ntawd puav leej yog nom tswv Los Tsuas tau qev ntawm lub teb chaws Suav coj los mus them rua suav dlawg xwb. No ces cov nyaj qev ntawd yog 4,902 billion kib dollar. Ces tam sim no cov nyaj ntawd puav leej yog qev ntawm lub teb chaws Suav lug. Tus xwb kuj has txuas ntxiv tawm tuaj le ntawm nuav has tas nyob rau ntawm moos Phim Xav Vas Nas Khej, kuj muaj ob lub zej ob lub zog ntawd tas tag tes yuav tus tau raug ntsaig moog nyob rau lub thaaj chaw. Puav leej yog muaj 200 tawm tsev tuab neeg nyob rau ntawm Xav Vas Nas Khej moos Phim, ces puab taab tom tsim lub dam tub tav li 35 feem pua lawm, ces los mej pej xeem yuav tau tsiv, yog tsis tsiv ces thaum tav lawm ces yog thiaj yuav tau lug nyaab cov zej cov zog. Xyoo 2019 yuav lug ntawm nuav mas lub dam no yuav tsum tav xwb xwb le. Lub dam no puab kuj tis lub npe hu Cab Lab Nas 1 no ua tau li 70 megawatt nyob rau ntawm cov fais fab. Ces tam sim nuav muaj 45 tsev tuab neeg puab tsis kam tsiv tawm vim txhij has tas puab has tas mus nyob lwm qhov chaw yuav tsis muaj tej aav tej qhov chaw zoo li qhov puab ib txwm nyob ntawd, keeb kwm yeej yug lug nyob rau qhov ntawd, nrhav noj qhov ntawd mas puab kuj tau noj tau haus hab. No ces muaj 45 tsev tuab neeg ntawd mas yeej tsis kam ntsaig tawm los le, tab sis yog dlej yuav nyab puab lawm no ces ntshe yuav tsum tau tsiv xwb xwb le. Tsis paub has tas tom ntej no seb cov ntawd puab rau qhov yuav ua li cas ntxiv. Nyob ntawm Phoos Xas Lis kuj muaj lub zog ces cov nom tswv kuj tau ntsaig puab coj los mus nyob ua ib paab ib pawg coob coob rau ntawd. Tam sim no ces cov laj mej pej xeem has tas kev nrhav noj nrhav haus nyuaj kawg nkaus le lawm, rau qhov nyob coob coob heev ces tej toj roob hauv pes tej nroj tsuag ntawd tsis txaus puab noj. Ces nyob coob coob ntawd ces txuj kev nrhav noj nrhav haus nyuaj heev ces txom nyem zuj quas zug lawm no ces kuj cia li muaj ib paab pawg tuab neeg cia li tsiv mus ua cov nyuag zog miv rua tom tej qhuab haa lawm. No ces ua rua tej nom tej tswv kuj cheem tsis tau puab hlo le hab, rau qhov laj mej pej xeem kuj pib txom nyem zuj quas zug, tib nyuag nroj tsuag tsis tau puab khawb noj khawb haus no ces tam sim no muaj ib paab pawg tuab neeg cia li yuav tsiv tawm ntawm lub zog luj nyob ntawm Phoos Xas Lis ntawd tawm moog rau qhov tas puab tsis nyam nyob coob coob li ntawd no na. Ces Phoos Xas Lis ntawd puab xaav kom cov laj mej pej xeem lug nyob ua ke ntawd es muab teb chaws txaj teb chaws tu ntawd rua ke nom tswv, es nom tswv tau muab coj moog muag rua tuab neeg txawv teb chaws no los mas es txhaj le muab tej xwm txheej zoo li nuav tshwm sim os. Qhov xov xwm no kuj has txuas ntxiv li ntawm nuav tawm tuaj nyob kheem U Doo Xais muaj 200 tug Moob ib txwm tau npaj tseg ca lawm has tas nom tswv Nplog yuav muab ntsaig coj los muag nrug cov A Khaj nyob ua ke ntawd los kuj yog muaj ntiab qeb tuab yaam le qhov ntawm nuav hab, xws le has tas cov A Khaj hab cov Moob ntawd nyag muaj nyag lus, nyag muaj nyag kev coj noj coj ua, nyag coj txawv nyag es txuj kev lug mus nyob ua ke le nuav yog ib qho yeej yog yuav ntxhuv ntxhuv sab heev. Yog le cov Moob kawg 200 tawm tus tuab neeg ntawd nuav kuj tsis xaav lug koom nrug cov A Khaj nyob ua ib ke. Txuj kev coj dlaab coj qhua, dlaab coj puab, puab coj dlaab ntawd los kuj txawv, cov A Khaj kuj coj txawv, Moob kuj coj txawv, yog le nws txuj kev kws yuav lug mus nyob sib koom ua ke le ntawd los kuj yog ib qho txhawj xeeb rua ob paab pawg tuab neeg ntawm nuav lug mus koom ua ib lub zej ib lub zog mas tam sim nuav kws tseem yog yuav has kom txhua tug yuav tau lug mus koom ua ke no los yeej yog ib qho yuav lug dlaws seb puas yuav hum tej teeb meem ntawm nuav hab. Qhov xov xwm kuj txuas ntxiv le ntawm nuav tawm tuaj moog nyob rua ntawm kheem Kha Muaj, nyob rua ntawm kheem Kha Muaj ces nom tswv xaav kom cov laj mej pej xeem nyob rua huv lub xeev kheem Kha Muaj ntawd tsuas dlawg yuav tsum tau lug tu tsaj hab ua qoob ua loo coj moog muag xwb, tab sis laj mej pej xeem kuj has tawm le nuav tawm tuaj moog has tas yog yeej xaav ua noj ua haus hab xaav kom ua laj ua teb coj moog muag, tab sis qhov luj luj tag ces puab tub tsis muaj zoo aav coj lug moog cog qoob cog loo, tub tsis muaj noob tsaj coj lug moog tu es yuav le caag es yuav yug tau tej tsaj ntawd coj moog muag. Ib qho luj kawg nkaus nyob ntawm kheem Kha Muaj ntawd los txuj kev tsheb yuav tuaj moog txug rua puab zej puab zog los tub tsis muaj le hab. Yog zej zog los tub tsis muaj kev tsheb, aav los tsis muaj, noob qoob noob tsaj tej los tsis muaj es yuav ua le caag es txhaj le yuav ua tau le tej nom tej tswv has. Nom tswv tsuas yog muab lub zeem muag hab tsuas muab lub hom phaj xwb, nom tswv yeej tsis cev teg tuaj moog paab. Yog le ntawd txuj kev yuav dlaws yuav ua tau le nom tswv tej hom phaj ntawd los yeej ua tsis tau le hab no na. Txawm xwb kuj has txuas ntxiv li nuav, Thooj Rooj Xim Xu Rib kuj tau has tawm tuaj moog thaum nws tau lug mus ua nom ua tswv ntawd ces nws kuj tau has tas yuav yog leej twg tus twg lug noj nyaj noj txaj ces tug ntawd yuav raug muab rhu tawm. Nuav tshwj xeeb yog cov tuab neeg sau se nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas, cov tuab neeg sau se ntawm teb chaws Los Tsuas mas yuav tsum muab coj lug moog, hab leej twg noj nyaj noj txaj ces yuav tsum muab rau txim. Tab sis txij li nws tau lug ua nom ua tswv lug txug naj nub nws nuav ces yeej tsis muaj ib tug yuav raug ntej coj lug moog rau lub txim hab coj lug txav txim los le. Thaum kawg tsuas yog muab cov nyuag nom tswv ntawm nuav ntsaig moog nyob rau lwm lub daj lwm lub chaw peb lub hlis rau lub hlis moog moog lug lug le nuav xwb mas txuj kev yuav dlaws tej teeb meem nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas es kom yuav muaj kuj yuav moog le lub sab xaav es kom tsis txhob muaj tuab neeg noj nyaj noj txaj yog ib qho kws nyuaj kawg nkaus kws yuav dlaws tso tej teeb meem zoo le ntawd. Nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas ces tshuav tsawg kuj npaaj npaaj lub sab lawm tas xyoo 2018 ntawd nuav kag no ces yog xyoo qhib rua lub nplaj teb nuav tuaj mus ncig lub teb chaws Los Tsuas hab nom tswv paub tseeb meej lawm tas cov tuab neeg tuaj ncig ntawm lub teb chaws Los Tsuas mas yuav nqa nyaj nqa txag tuaj siv nyob rau lub teb chaws Los Tsuas mas yuav tau nyaj txag ntau heev, ib xyoos twg yuav tau li 993 million dollars, yog ib qho tau nyaj dlawb dlo coj los mus siv xwb. Tam sim no nyob rau lub teb chaws Los Tsuas yeej yog khos xab nas hnyav kawg nkaus kom thoob pes plawg ntawm lub nplaj teb yuav tsum tau tuaj mus saib lub teb chaws Los Tsuas. Lub teb chaws Los Tsuas no npaj sab lawm has tas yog has tas muaj tuab neeg tuaj ncig ua si li nuav ces yuav tsim tau txuj kev, yuav tsim tau txuj kev dlej kev num, ua dlej ua num nyob rau lub teb chaws Los Tsuas mas xyoo 2020 ces yuav dlaws tso txuj kev plag kev pluag txuj kev txom nyem nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas no. Tab sis ib co tas tau, ib co tas tsis tau no. Ces peb mam taug qaab taug lw mus ntxiv seb yuav ua li cas ntxiv hab. Tus xwb koj has tuaj ntxiv li ntawm no tawm tuaj tom qaab twg yog Kim Jong Un no tau tuaj moog ntsib yawg President Donald Trump nyob rau teb chaws Singapore ces nwg kuj tau rov qaab moog rau peb lub teb chaws Suav kuj moog ntsib yawg Xi Jinping nyob rau tuam ceeb Beijing has txug txuj kev sib koom tes hab has txug txuj kev ntshe ua phooj ywg zoo los yog ntshe yuav rov qaab moog qha rua Suav has tas tuaj nrug Amelikas thaam tav taab lawm lauj, mas thaam hum xeeb li caag li caag no los mas. Ces tam sim nuav kuv kuj tau tuaj moog sib ntsib nyob rua tuam ceeb Beijing, ces peb mam taug qaab taug lw mus ntxiv saib txuj kev sib thaam nyob rua tuam ceeb Beijing ntawm Kim Jong Un hab Xi Jinping ob tug txuj kev sib thaam yog txheeb tsi. Tes qhov luj luj tes has tas yuav tsum dlaws tso tej foob pob plas mas nus txhua yaam txhua tsaav xwb no los mas. Xov xwm kuv has txuas ntxiv li ntawm nuav tawm tuaj na. Nyob rau tim tsev dlawb ces kuv President Donald Trump kuj tau lug moog hu tag nrho cov Senate, cov Republican ces cov nom cov tswv kws yog cov Republican nyob rua cov senator los cov Congress tej ntawd tau lug moog sib tham nyob rau tim tsev dlawb has txug qhov teeb meem ntawm cam teb Mexico hab Amelikas teb, tam sim Amelikas los yog Donald Trump tsim tau ib rab kev li kev cai kws has tas yuav tsum cov nas txiv kws nkaag coj cov me tub me nyuam tuaj lug nkaag rua ntawm lub teb chaws Amelikas no ces muab cov nas txiv coj moog tso rau ib qho ua cov me nyuam hab cov tsis muaj hnub nyoog nto 18 xyoo ntawd na cov muab cais rau ib qho ntawm nuav ces ua rua suav dlawg kuj tsis tau sab, coob tug kuj tau thuam txug txuj kev tau txav tis sab zoo li ntawm nuav. Yog li ntawd, President Donald Trump yuav tsum tau nrug cov Republican sib tham seb has txug txuj qhov ntawm nuav yuav tau coj ob rab kev li kev cai coj lug moog sib, coj lug tham es coj lug hloov nyob rau tid yog ib seb puas yuav pum zoo muab cov me nyuam no cais tawm ntawm nas txiv rau qhov cov me nyuam ntawd tsis yog cov tuaj tsim teeb meem, cov me nyuam ntawd tsuas coj tuaj nrug nas nrug txiv tuaj xwb no ces me nyuam tsis yog tug yog tawm lub tswv yim kws yuav tsim tuaj no los mas ces cov me nyuam tsis muaj qhov kev txaug kev txhum ntawd ces yuam kev es nkaag tuaj rau lub teb chaws Amelikas ces puas yuav muab ua li has tas muab me nyuam faib tawm ntawm nas txiv. Qhov thib ob tuaj moog ntawm 1.8 lab tus me nyuam kws tau tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no es tau luj hlub es tau es tuaj txhum kev li kev cai, yog tuaj paab pawg tuab neeg nuav los tau txhum kev li kev cai tab sis ca le tuaj nyob tes ca tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv tes muaj dlej muaj num ua, rua tej tug kuj tau mus ua thab ham tej tub tsim li lawm es yuav dlaws tso tej teeb meem no moog li caag. Ces tam sim nuav nyob rua huv Congress los nyob rua huv cov House Representative los House Senator puab na, xab phas sab xab phas qeg ces nws kuj tau lug lobby kom seb yuav lug mus tham cov teeb meem, dlaws tso cov teeb meem ntawd li caag ntawm President Donald Trump tuaj tau txhum sab txug qhov nuav. Xov xwm kuj tseem hais ntxiv tawm tuaj Trump has tawm ib qho ntxiv tawm tuaj moog has tas nyob rau ntawm lub teb chaws Suav hab lub teb chaws Amelikas txuj kev lag kev luam yog Suav yeej tsis ncaj ncees rua lub nplaj teb los Amelikas txuj kev pauv lag luam, xws li lub teb chaws Suav mas yeej tau ib txwm nam quas qeeg hab nyag lwm tug tej, nyag lwm tug lub tswv yim coj los ua nkaus nkaus xwb los mas nyag. Yog li ntawd lub teb chaws Suav yeej tsis hwm txuj kev li kev cai kws tsim tsa nyob rau huv koom UN li yog. Lub teb chaws Suav yeej tseem tsis tau noog has Donald Trump tseem muaj lub nas tswv yim yuav rau txim rau ntau yaam lag luam xws li tseem yuav txav li 10% ntxiv rau yav tom ntej hab. Ces tam sim no cov nuav mas yog ib cov tsuv rog ntawm lub teb chaws Suav lug rau lub teb chaws Amelikas na. Ces tab tom sib tsav ntxuav quas pim nab li os. Xyoo 1992 qhov xov xwm no has tawm li ntawm nuav tawm tuaj moog nyob rau New York, ABC lauj, NBC lauj, kuj tau has tawm tuaj moog nyob rau New York has tas lub state New York kuj tsim tau ib qho universal health care nyob rau huv lub xeev New York. Yog leej twg tus twg nyob rau xeev New York tag tag lawm ces tus ntawd moog hoos muam dlawb hab koj yeej mus tau koj tus thaj maum li. Zoo tshaj li kws yuav muab cov nyiaj txag huv coj mus yuav Obamacare, Obamacare tseem kim hab twb tsis zoo npaum li tam sim nuav. Yog li ntawd lub xeev New York pib tawm lub nas tswv yim thaum 1992 lug txug nab nug nuav, puab kuj txav txim sab puab kuj ua tau universal care lawm no los mas es yeej leej twg nyob rau huv ces yeej moog hoos muam tau txhua qhov hab tsis poob nyaj hlo li, tsis muaj copay li, yog moog hoos muam dlawb xwb. Hab yog puab muab cov nyaj huv coj mus yuav Obamacare mas puab tseem poob nyaj ntau, yog puab tsim universal care li nuav puab tseem save nyaj ib xyoo twg li yog tau 70 billion dollars. Puab making money, yog puab ua tau lawm no Amelikas teb yuav tsum ua tau hab no los mas. Ces tam sim no leej twg xav ntseeg moog nyob rau huv lub xeev New York yog ib qho kws zoo kawg rau qhov tas puab hoos muam dlawb lawm xwb na. Xov xwm kuj has txuas ntxiv li ntawm nuav koom haum UN, Amelikas hab lub teb chaws Kaus Lim qaum teb no ces Donald Trump kuj tau tshaj tawm li ntawd tawm tuaj moog has tas lub 8 hlis ntuj yuav lug tom ntej nuav ces tag tag lub teb chaws Kaus Lim qab teb hab Amelikas yuav tsum tau lug moog Cuba, lug moog Cuba es ua exercise es sib ntaus sib tua khaav txuj ci no. Tab sis tam sim nuav kev cog lug nyob rau huv lub teb chaws Singapore, Amelikas hab Kaus Lim qaum teb ntawd kuj cog lug ruaj khov lawm. Yog li lub 8 hlis ntuj ces yuav lug ntawm nuav ces txuj kev Cuba ntawd yuav muab lawb yuav tsis muaj Cuba lawm. Tab sis tej thab ham lauj tej tub rog kws nyob rau ntawm Kaus Lim qab teb tseem nyob khov kho li qub, seb lub teb chaws Kaus Lim qaum teb ntawd puas yuav ua lawv li txuj kev cog lug. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj nyob rau tim tsev dlawb puab muab James Comey hab cov qub nom qub tswv thaum u mas yeej yog li cas cov nuav thiaj li raug ncaws tawm vim thij puab yog tuaj yog Bill Clinton tog ces puab pheej yuav ua kom txhua yaam txhua tsaav no kom Donald Trump tsis txhob muaj yeej. Puab thiaj li muab yawg Bill Clinton no cov email no ncaws rhu tawm destroy tuab si li lawm. Tam sim no puab yuav coj cov tuab neeg no coj lug moog nyob rau hot seat question seb yog li cas puab tsuas yog thev xais li ntawd, puab yog cov tuab neeg lug nyob rau ua cov tam neem li ntawm nuav no mas puab yuav tsim xob thev xais no. Ces thev xais li nuav ces txhum txuj kev li kev cai nyob rau ntawm qhov constitution lawm los mas yog. Qhov xov xwm ntawm nuav kuj has li ntawm nuav tawm tuaj tom qaab Donald Trump pheej tshaj tawm txuj kev ua tsuv ua rog ntawm lub teb chaws Suav hab Amelikas kev lag kev luam yuav muab txav rau 25% ntawd. Dow Jones kuj yog poob ntau kawg nkaus txog maj poob tus 400 tawm point, ua rua cov tuab neeg kuj poob nyaj tag ntau kawg nkaus rua qhov suav dlawg tsis paub has tas tam sim no tab laj ces moog li cas ces suav dlawg kuj tau ntshai kawg nkaus li na. Nyob rua ntawm peb lub xeev Michigan qaum teb ntawd nyob rua hnub Monday ka ces neeg tau lug hlub kawg nkaus mus ntau tug choj ntau txuj kev, kuj tau raug dlej lug mus nyab hab dlej kuj lug quav muaj kev pem sij, muaj cov nram phov nqog dlej los kuj tau pem sij huv si, ces cov pipe dlej tej kuj puag ntau kawg nkaus. Snyder kws yog tug Governor Rick Snyder kuj tau nqua hu kom nws tswv DC tau cev teg tuaj paab no, tab sis tsis tau tau paub has tas txuj kev yuav paab cuam ntawd yuav poob nyaj caag npaum li caag, tab sis no nyob sab qaum teb kuj muaj kev pem sij rua dlej kuj lug, neeg kuj lug ceev kawg nkaus ces kuj yog muaj kev pem sij luj kawg nkaus le. Qhov xov xwm ntawm nuav kuj has le ntawm nuav na, nyob rua hnub Monday kag no ces kuj muaj qhov xov xwm has tas nyob rua Osaka, lub teb chaws Nyij Pooj Osaka kuj muaj aav tau cug keej le 6.1 magnitude os, ces kuj muaj kev pem sij. Lub caij nyoog ntawd yog lub caij nyoog thaum 8 moos sawv ntxuv, ces aav kuj tau keej ces kuj muaj peb tug kuj tau tuag, ho 90 tug kuj tau raug mob, twm has tas tuag tsawg kawg nkaus ua rua tej lub train los tej building kws nyob ntawd kuj muaj cug zuj qhov zawg. Tam sim no puab tab tom lug mus tshawb nrhav saib tej lub train los puas rov qaab thav tau lauj, tej vaj tej tsev kws tau cug ntawd puas muaj teeb meem dlaab tsi. Ces kuj ntawm peb tug kuj tau tuag ntawd yog muaj ib tug yog me nyuam yaus xwb os. Ces kuj tau ploj tau tuag kag lawm. Ces hnub no tes xov xwm tus muaj le nuav xwb, kuv tsis xyeej sij hawm hlo le hab ces kuv kuj nrhav tau tsawg tsawg xwb na. Raws le ntawd los me tuaj koom kuv ua ntu quas zug hab. Sij hawm kws lug nrhav xov xwm ces siv sij hawm ntau ntau heev le. Ces yog tsis muaj sij hawm txaus no ces nrhav tsis tau txaus le lub sab xav. Yog tsis nrhav 1 xuab moos kheej rau 2 xuab moos ces yeej yuav tsis txaus coj lug mus has le 2 xuab moos, 1 xuab moos tej ntawd le no. Ces zoo sab ntau kws mej ua lub sab ntev ntev rau kuv hab es kuv rua ho nyob ntawm nuav nrug mej. Es yog muaj dlaab tsi los rua ho tawm suab nrug peb sib tham hab kuj tau tuaj rua huv peb lub xov tooj cov Moob koom hais ntawm nuav 206 402 830. Mam le sib ntsib dlua.